Iya. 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 Dali, tawag mo si Iya. Oh, iya. Tawag mo si Iya. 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 Tawag mo Bebot. Bebot. Babab. Babab? Asa si Babab? Iya, asa si Babab? Asa si Babab? Oh, wag yan. Iya. Ah. Rain, dali sayaw ka. Rain, go away. Dali, sayaw. Sayaw ka. Rain, go away. Come again another day. Ay. Little Iya wants to play. No. Don't play with that. No. Call iya. Iya. Mara. Mara. Iya. Iya, tawag si Iya dali. Iya, tawag si Iya. Iya. Pa-cutie ka. Pa-cutie. Cutie. Call Iya dali. Iya. Call iya. Book. Book yan, book. Call Cecil. Cecil. Call daddy. Dad. Call daddy dali. Call daddy. Call daddy dali. Oh, no. Coconut. Read si Iya. Call daddy. Oh, no. Read si Iya. Iya. Call iya. Iya. Mara. Call Mara. No. Pa-cutie. Call Mara. Aman. Call Aman. Ayaw niya talaga tawagin si Aman. Read ka. Read si Iya, dali. Read si Iya. Call iya. Read si Iya ng book. Dali, read si Iya book. Iya. Ay, titi. Amen. No, read ka book, read. Read ka dali. Na. Oh, anong ginagawa ni Iya? Flying kiss ka na lang, dali. Mwah. Kitty. Gusto nga, beautiful eyes ka. Beautiful nose yan eh. Beautiful eyes ka. Hila. Tongue out. Read si Iya, read. Rom. Ay, matatapos na, oh. Oy, nagre-read si Iya. Read si Iya ng book. Dali, read si Iya ng book. O, dali, read. Read. Nya.